Nangona eligcuntswana lamalungu ombutho we-ANC ebefike ngalentsasa yanamhlanje ezokubonisa ukungaxoli kwawo sisigqibo sithathwe yinkundla yomgaqo-siseko sokuba owayesakuba ngumongameli uJacob Zuma agwetywe iinyanga ezili-15 entolongweni. Kodwa imithetho engqingqwa yobhubhane we-COVID-19 khange ilandelwe apha. Bebezokufaka izikhalazo zabo kwisikhululo samapolisa kule lokishi yaseMotherwell. Sizama ukuthi ke ngoku apha into esibonayo yeyo i-Constitutional Court ithathe amandla engenawo apho umformer mongameli utata uJacob Zuma ngoku kuthiwa makahambe abheke entolongweni. Sithi ke noko singabantu balapha eGqeberha, balapha eNelson Mandela, balapha eMzantsi Afrika, balapha eAfrika, yoba noko masibhale incwadi sise phaa kwi-Judicial Service Commission, sise incwadi phaa eParlamente, sise incwadi phaa kwi-National Council of Provinces, sise imali phaa kumongameli wesizwe. Yonke le nto sithe masize apha eMotherwell High Court. Iinkokheni zalo mbutho we-ANC kule ngingqi zithi zona aziyonxalenye ngesi sigqibo sithathwe ngala malungu. Si-ANC siyazibhekeza kule campaign kwaye siyayikhalimela into yokubana kusetyenziswe iilogo zombutho okanye ibranding yombutho kule campaign lena, ngoba si-ANC asinagushuzo kanye ntshukumo injalo, sisi-structure se-region. Lo mbutho we-ANC uphinde wathi amalungu angathobeli imithetho yalo mbutho aza kusiwa kwinkqubo yoluleko kwaye angazibhaqa egxothwa kulo mbutho. NdinguZolani Moya weendaba ze-SABC, ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.